untuk soketnya sendiri sudah sama dengan Suzuki Skywave saklar kirinya. Ini saklar kiri Satria FU-nya sudah di custom untuk bagian soketnya, jadi tinggal langsung pasang. Cuman yang nggak bisa kepasang ini kabel cuk, sepertinya nggak bisa kepasang. Jadi paling kita masukin ke dalam batok. Dan ini soketnya langsung terpasang sama seperti soket bawaan punya saklar Skywave, udah di custom. Cuman untuk di bagian sininya itu kosong karena saklar Satria FU itu nggak ada cuknya, cuknya itu ada di sini. Jadi untuk saklar ini nggak mendukung cuk di sini seperti saklar bawaan Skywave, jadinya kosong begini ya. Kalau untuk dilihat sih ya lumayan ya, cuman agak lowong ini agak aneh karena nggak biasa. Oke, untuk video ini kalau ada kekurangan mohon dimaafkan. Kalau ada pertanyaan silahkan lanjut di kolom komentar. Oke, sekian dan terima kasih. Dadah.